The world teaches you you can break God's commandments. Dunia mengajarkan kita boleh melanggar hukum Tuhan. And all you have to do is say, I love Jesus. Dan kau yang melakukan dan mengatakan kami mencintai Yesus. And then you will be saved. Dan akan diselamatkan. That's not true. Itu tidak benar. That is a lie. Itu kebohongan. We must keep God's commandments. Kita harus mentaati perintah Tuhan. God's commandments are not done away with. Perintah Tuhan itu tidak dinaati semuanya. Do not be conformed to this world. Jangan menjadi serupa seperti dunia ini. The world teaches you lies. Dia mengajarkan kebohongan. Christmas lies. Natal adalah kebohongan. Easter lies. Easter adalah kebohongan. White man Jesus lies. Easter adalah kebohongan. Easter lies. Easter adalah kebohongan. You can eat pork lies. Kalian bisa boleh makan babi, kebohongan. A woman can be a lesbian lies. Dan perempuan boleh jadi lesbian, bohong. We must keep God's commandments. Kita harus mentaati perintah Tuhan. Bertobat seperti apa? Meninggalkan cara hidup yang mendatangkan dosa, percaya kepada Yesus yang benar. Leave the sin. Yes, we got to leave off from sin. But in order to leave off from sin, we have to know what sin is. Give me 1 John. Untuk melepaskan segala dosa itu, kita harus tahu dosa itu apa. In order to leave off from sin, you have to know the laws. You have to know what sin are you currently breaking. Untuk mengetahui dosa, apa yang harus kita lepaskan, kita harus mengenali dosa apa yang kita lakukan. The book of 1 John, chapter 3, verse 4. Whosoever committed sin transgresses also the law. For sin is the transgression of the law. 1 Yohanes 3 ayat 4. Setiap orang yang berbuat dosa melanggar juga hukum Allah. Sebab dosa ialah pelanggaran hukum Allah. So sin is the breaking, the transgression of God's laws. Jadi dosa adalah pelanggaran hukum Tuhan. God's laws was only given to the Israelites. Hukum Tuhan hanya diberikan kepada orang Israel. Only the Israelites. Hanya kepada orang Israel. We broke God's commandments. Kita melanggar hukum Tuhan. That's why we went into slavery. Makanya kita pergi ke perbudakan. Now, Matthew 19:16. Matthew, chapter 19, verse 16. And behold, one came and said unto him, Good master, what good thing should I do that I may have eternal life? Matius 19 ayat 16. Ada seorang datang kepada Yesus dan berkata, Guru, perbuatan baik apakah yang harus kuperbuat untuk memperoleh hidup yang kekal? Go ahead. And he said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou wilt enter into life, keep the commandments. Jawab Yesus, apakah sebabnya engkau bertanya kepadaku tentang apa yang baik? Hanya satu yang baik. Tetapi jikalau engkau ingin masuk ke dalam hidup, turutilah segala perintah Allah. The Bible says we have to keep the commandments. Kita berkata kita harus mentaati hukum Tuhan. In the churches today, they tell you the commandments are done away with. Di gereja kita dikatakan hukum Taurat itu sudah digenapi. That's why you're celebrating Christmas. Makanya kalian merayakan Natal. That's why you celebrate Easter. Makanya kalian merayakan Easter. That's why you eat anything you want. Makanya kalian memakan apa aja yang kalian mau. That's why you break the Sabbath. Makanya kalian melanggar Sabat. Because these things were not taught to you. Karena ini tidak diajarkan kepada kalian. You have been learning white man religion. Kalian diajarkan oleh agama kulit putih. Now let's go over some of these commandments. Leviticus chapter 21, verse 5. Verse 5. They shall not make baldness upon their head. Go ahead. Neither shall they shave off the corner of their beard, nor make any cuttings in their flesh. Read. Imamat 21 ayat 5. Janganlah mereka menggundul sebagian kepalanya, dan janganlah mereka mencukur tepi janggutnya, dan janganlah mereka menggoresi kulit tubuhnya. So the Bible says we're not supposed to make baldness on our head. You take a razor and you shave off all your head clean shaven bald. Di Alkitab berkata kita tidak boleh menggundulkan kepala kita yang sampai botak licin. The Bible says we're not supposed to mend. You're not supposed to mar your beard, destroy your beard with a razor. Di Alkitab berkata kita tidak boleh memusnahkan ini janggut sampai habis. Harus
The Bible also says we're not supposed to make tattoos. Alkitab juga berkata kita tidak boleh memakai tato. If you have tattoos, Jika kita memiliki tato, don't get any more. jangan pernah dapat lagi. Kalau Okay. sudah ada dan bertobat, jangan pernah bikin lagi setelah tahu. We have tattoos, Kami punya tato, but when we heard God's laws, tetapi waktu kami melihat ini hukum Tuhan, we stopped. kami berhenti berbuat tato. We repented. Kami bertobat. That's what it means to repent. Itu maksudnya bertobat. Setelah tahu, berhenti. Let's get some more. Come on. What's the tattoo verse? Yep. Leviticus 19, verse 28. Ye shall not make any cuttings in your flesh for the dead, nor print any marks upon you. I am the Lord. Come on. Ini Yep. 19:28. 5 ayat 28. Janganlah kamu menggores tubuhmu karena orang mati. Dan janganlah meraja tanda-tanda pada kulitmu. Akulah Tuhan. Go ahead. Deuteronomy. Now this law we're about to read is for the men and women. Ini perintah yang kita baca untuk laki-laki dan perempuan. Deuteronomy chapter 22, verse 5. The woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment, for all that do so are abomination unto the Lord thy God. Ulangan 22 ayat 5. Seorang perempuan janganlah memakai pakaian laki-laki. Dan seorang laki-laki janganlah mengenakan pakaian perempuan. Sebab setiap orang yang melakukan hal ini adalah kekejian bagi Tuhan. Ask my sister right here. What clothing pertains to men that women should not wear? Pakaian apa yang dipakai oleh pakaian laki-laki, apa yang dikenakan oleh perempuan saat ini? Pakaian laki-laki yang dikenakan oleh perempuan. Pants. Pants. Very good. Ask her, do they teach her that in the church? Apakah diajarkan di gereja? Did she ever know that? Apa ibu pernah tahu? Yang saya tahu berpakaian itu ada dua ya, yang sopan, otomatis apa yang kita pakai, apa yang saya pakai ini menurut saya tidak melanggar hukum karena menutup semua tubuh saya dan tidak terlalu terbuka dan menurut saya ya sopan ini baik. She said, as long as you cover your body and modestly, it's not broken the law. Let's see. Let's ask her, are those her words or is that what God said? Apakah itu perkataan Anda atau perkataan Alkitab? Menurut iman saya. According to her faith. No. Tell her, watch this. Let's hear what God said. Come on. Deuteronomy chapter 22, verse 5. The woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment, for all that do so are abomination unto the Lord thy God. Read it again. Seorang perempuan janganlah memakai pakaian laki-laki, dan seorang laki-laki janganlah mengenakan pakaian perempuan. Sebab setiap orang yang melakukan hal ini adalah kekejian bagi Tuhan Allahmu. So tell her, by her logic, Menurut logik ibu, jadi sesuai logik ibu, a man can put on a dress as long as he's covered. apakah laki-laki boleh memakai pakaian perempuan yang penting tertutup? How come a man can't put on a woman's clothing, but a woman can put on men's clothing? Kenapa laki-laki tidak bisa pakai baju perempuan, tapi perempuan boleh memakai pakaian laki-laki? Nggak mungkin pria pakai daster misalkan. It's impossible. Man wearing dress. Tell her that's evil. That's an abomination. Itu adalah kekejian bagi Tuhan kalau laki-laki pakai pakaian perempuan. The same way God looks at a woman when they have on pants as an abomination. Dengan cara yang sama Tuhan melihat kesalahan kalau perempuan memakai pakaian laki-laki. Women are supposed to wear dress and long skirts. Perempuan harus memakai dress, pakaian yang panjang, long dress, yang panjang, tertutup. If she truly loves Christ, Kalau benar-benar mencintai Kristus, she got to repent out of that. harus bertobat dari itu. It's going to take time, but she eventually has to do it. Butuh waktu, tapi harus dilakukan. If she does it, Jika tidak, Zephaniah 1 and 8. Zephaniah 1 and 8. Zephaniah chapter 1, verse 8. And it shall come to pass in the day of the Lord's sacrifice
that I will punish the princes and the king's children, and all such are clothed with strange apparel. Go ahead. Firman-Nya 1 ayat 8, pada hari perjamuan korban Tuhan itu aku akan menghukum para pemuka, para anak raja, dan semua orang-orang yang memakai pakaian asing. When Christ comes back, Waktu Tuhan Yesus datang, if there's cross-dressing, jika ada pakaian yang menyimpang, men dressed like women, laki-laki pakai pakaian perempuan, women dressed like men, perempuan memakai pakaian laki-laki, he's going to kill you, Tuhan Yesus akan membunuhmu and you will not get the kingdom of dan God. kau tidak akan masuk dalam kerajaan Tuhan. That's biblical. Ini menurut Alkitab. So you've been taught lies. Jadi kita diajarkan kebohongan. You've been taught a watered-down Christianity. Jadi diajarkan tentang Christianity. You've been taught a passive Christianity. Diajarkan tentang Christianity yang pasif. Why? Kenapa? Because the white man is the devil that the Bible speaks of. Orang kulit putih adalah orang fasik yang menurut Alkitab. Give me Isaiah 8 and 20 real quick. Isaiah chapter 8, verse 20. And your pastors have failed you. Dan pastormu membohongimu. Isaiah 8 and 20. Isaiah chapter 8, verse 20. To the law and to the testimony. If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Yesaya 8 ayat 20. Carilah pengajaran dan kesaksian. Siapa yang tidak berbicara sesuai dengan perkataan itu, maka baginya tidak terbit fajar. God says to the law and to this testimony, Tuhan bilang tentang pengajaran dan kesaksian. if they speak not according to this word, Jika ada orang berbicara tidak menurut firman ini, there is no light in them. tidak ada cahaya dalam mereka, tidak ada terang dalam mereka. God is not about emotions. Tuhan bukan soal emosi. God is about us observing his commandments. Tuhan itu adalah kita Romans yang 12 and mentaati perintahnya. Romans 12 verse 2. Romans chapter 12, verse 2. Watch this. Pay attention. Pay attention. Perhatikan. Huh? And be not conformed to this world, Don't be go ahead. but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Roma 12 ayat 2. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaruan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik dan yang berkenan kepada Allah dan yang sempurna. The world teaches you can break God's commandments. Dunia mengajarkan kita boleh melanggar hukum Tuhan. And all you have to do is say, I love Jesus. Dan kau melakukan dan mengatakan kami mencintai Yesus. And then you will be saved. Dan akan diselamatkan. That's not true. Itu tidak benar. That is a lie. Itu kebohongan. We must keep God's commandments. Kita harus mentaati perintah Tuhan. God's commandments are not done away with. Perintah Tuhan itu tidak digenapi semuanya. Do not be conformed to this world. Jangan menjadi serupa seperti dunia ini. The world teaches you lies. Dunia mengajarkan kebohongan. Christmas lies. Natal adalah kebohongan. Easter lies. Easter adalah kebohongan. White man Jesus lies. Yesus kulit putih itu adalah kebohongan. Easter lies. Easter adalah kebohongan. You can eat pork lies. Kalian bisa boleh makan babi itu kebohongan. You can eat shrimp, crab, lobster lies. Kalian boleh makan udang, lobster, semuanya itu adalah kebohongan. A woman can be a lesbian lies. Dan perempuan boleh jadi lesbian, itu bohong. We must keep God's commandments. Kita harus mentaati perintah Tuhan. Leviticus, ask them if it's okay to eat pork, shrimp, crab, lobster. Apakah boleh kita makan babi, udang, lobster? And Apakah boleh? and all the other stuff they eat here that's bad. Dan semua yang tidak baik. You can name some stuff. Udang, belut, ikan lele. Apakah kita boleh makan itu? Is it okay? Iya, boleh. Menurut saya, justru perkataan kita yang keluar itu, yang penuh berkat itu ya yang baik. Tapi ketika perkataan kita yang mengutuk atau mencaci, itulah yang haram bagi kita. It depends on our saying. If good is good. If bad is No! tidak. No! That is a lie. Itu kebohongan. Where did she learn that? Who taught her that? Dari mana ibu belajar itu? Ya, Dari her faith. What's her faith? saya tidak boleh menyakiti orang. What's her faith? Datang saya misalnya. Iman ibu, iman seperti apa? Iman apa? Iya, iman yang itu kepada Kristus. Faith to Christ.
Ask her where in the Bible does it say that. Tell her she's making her pastors teaching her lies. Di mana ibu bisa menemukan yang ibu katakan itu di Ya. Alkitab? Where in the Bible does it say that? Di mana Alkitab mengatakan Ya, itu? apa ya? Apa yang keluar dari mulut? Apa yang masuk? Apa yang keluar dari mulut? Oh, what is it go inside? Terus nanti. Ya, It's not it that defiles them. Tell her we're going to get that. First, let's get Leviticus. Tell her stay there. Don't run. We're going to get it for her. Kasih tahu itu. Leviticus 11. Leviticus chapter 11, verse 7. And the swine, though he divide the hoof and be cloven footed, yet he cheweth not the cud. He is unclean to you. Of their flesh shall ye not eat, and their carcass shall ye not touch. They are unclean to you. Imamat 11 ayat 7. Demikian juga babi hutan. Karena memang berkuku belah, Mark. yaitu kukunya bersela panjang, tetapi tidak memamati biak. 12. Haram itu bagimu. Okay, so Leviticus. Tell her, hey, pay attention. Hey, Ibu, what's her name? What's her name? I'm clapping like she's ibu a namanya seal. siapa? Leni. Leni. Lenny, I'm Isaac. Nice to meet you. Your name, brother? Dolan. Dolan. Dolan and Lenny. Dolan and Lenny. The Bible tells you cannot eat pork. Alkitab berkata kepada kalian tidak boleh makan babi. But her pastor Tapi pastor kalian, told her is not what comes in the man, is what comes out the man. pastor kita mengatakan apa yang kita itu tidak akan menajiskan kita. Tapi yang keluar yang menajiskan. Let's give her the understanding. Mari kita Matthew chapter 15, verse 3, verse 2. Why did thy disciples transgress the tradition of the Tell elders? her we're going to keep it in context. Matius 15 ayat 2, kita akan mengikuti sesuai konteks. Go ahead. Verse 1. Then came to Jesus scribes and Pharisees, which were of Jerusalem, saying, Why do thy disciples transgress the tradition of the elders? For they wash not their hands when they eat bread. Stop. Go ahead. Matius 15 ayat 1. Kemudian datanglah beberapa orang Farisi dan ahli Taurat dari Yerusalem kepada Yesus dan berkata, mengapa murid-muridmu melanggar adat istiadat nenek moyang kita? Mereka tidak membasuh tangan sebelum makan. Go ahead. Hold on. Wait. So Christ said, listen up, Lenny and Dola. Listen. The Pharisees told Christ, Orang Farisi berkata kepada Kristus, why do thy disciples transgress mengapa murid-muridmu melanggar the tradition of the elders? adat istiadat nenek moyang kita? What was the tradition of the elders? Apa itu adat istiadat nenek moyang kita? We're going to read it. Kita akan baca. Read verse 3. Matthew chapter 15, verse 3. Verse 2. Why did thy disciples transgress the tradition of the elders? For they wash not their hands when they eat bread. Matius 15 ayat 2. Mengapa muridmu melanggar adat istiadat nenek moyang kita? Mereka tidak membasuh tangan sebelum makan. So it was a tradition for us to wash our hands before we eat, because we ate with our hands. We didn't use forks and knives. We used our hands for most of our food. Jadi mencuci tangan sebelum makan itu adalah adat istiadat nenek moyang. Karena kita tidak makan dengan sendok dan garpu dulu, pakai tangan. Verse 11. Verse 11. Not that which goeth into the mouth defileth a man, but that which cometh out of the mouth, this defileth a man. Verse 11. Ayat 11. Dengar dan camkanlah, bukan yang masuk ke dalam mulut yang menajiskan orang, melainkan yang keluar dari mulut itulah yang menajiskan orang. So the context was about eating food without washing your hands, Jadi konteksnya adalah mencuci tangan sebelum makan. just like we do today. Seperti yang kita lakukan sekarang. So we don't what? Eat with germs. Jadi biar kita tidak makan dengan kuman-kuman. So Christ told them, don't worry about that. It's what comes out of the man. Jadi Kristus bilang jangan khawatir apa yang keluar dari mulut orang. Christ didn't say that the Levitical laws of dietary laws was done away with. Kristus tidak bilang hukum yang ada di Imamat 11 itu sudah digenapi. Let's further prove that. Mari kita buktikan. Isaiah 6. This is what Christ is going to do when he comes back. Ini yang Tuhan Yesus lakukan waktu dia kembali. Come on. Isaiah chapter 66, verse 17. They that sanctify themselves and purify themselves in the gardens, behind one tree in the midst, eating swine's flesh
and the abomination and the mouse shall be consumed together, saith the Lord. Go ahead. Yesaya 66 ayat 17. Mereka yang menguduskan dan mentahirkan dirinya untuk taman-taman dewa dengan mengikuti seseorang yang ada di tengah-tengahnya, yang memakan daging babi dan binatang-binatang jijik serta tikus. Mereka semuanya akan lenyap sekaligus. Demikianlah firman Tuhan. So what did Christ say? Christ said if he comes back and you are found eating pork, he is going to kill you. Jadi apa yang terjadi kalau Tuhan Yesus datang melihat kalian makan babi, dia akan membunuh kalian. So that's something that we have to repent out of. Itulah salah satu yang harus kita bertobat. Numbers 15. Now we're going to get some more dress code. So the woman is not supposed to wear pants, Lenny. Woman, no pants. Come on. Perempuan tidak boleh memakai celana. Dora, Dolan. men, no dresses. Laki-laki tidak boleh pakai pakaian perempuan. Lenny, let me show you something else. Go ahead. Numbers chapter 15, verse 38. Speak unto the children of Israel and bid them that they make them fringes in the borders of their garments throughout their generations, and that they put upon the fringe of the borders a ribbon of blue. Bilangan 15 ayat 37. Tuhan berfirman kepada Musa, berbicaralah kepada orang Israel dan katakanlah kepada mereka bahwa mereka harus membuat jumbai-jumbai pada punca baju mereka turun-temurun, dan dalam jumbai-jumbai punca itu haruslah dibubuhi benang ungu kebiru-biruan. This was our dress code. Ini seragam baju kita, seragam kita yang Tuhan mintakan. We always kept that law. Kita harus mentaati perintah itu. But through the process of when we went through slavery, Waktu kita melalui penindasan, penjajahan, when we were destroyed, perbudakan, waktu kita hancur, we forgot our culture kita lupa budaya kita. and we've assimilated Dan kita mengikuti and integrated dan integrasi into all these different religions. untuk semua agama. God said it's time for us to repent. Tuhan bilang saatnya kita bertobat. You are the true Israelites Right. Yang ada Israel yang asli from the tribe of Gad. dari suku Gad. The white man is not the real Jew, Orang kulit putih bukan Israel yang asli. and Christ is a black man. Dan Israel orang kulit hitam. And you come from him, you're related to him. Dan kalian ada dari Kristus. Berhubungan dengan Kristus. Relate. Verse 39. Verse 39. What is the purpose of this? What is the purpose of the fringes? Apa tujuan jumbai? Ask my sister here. What is the purpose of the fringes? Apa tujuan jumbai? We're going to read it for her. Kami akan membacakan kepada kamu. Come on. And it shall be unto you for a fringe, that you may look upon it and remember all the commandments of the Lord and do them. That we may look. Oh, go ahead. Bilangan 15 ayat 39. Maka jumbai itu akan mengingatkan kamu apabila kamu melihatnya kepada segala perintah Tuhan, sehingga kamu melakukannya dan tidak lagi menuruti hatimu atau matamu sendiri seperti biasa kamu perbuat dalam ketidaksetiaanmu terhadap Tuhan. The fringes are supposed to remind us of the commandments of the Lord. Jadi jumbai ini akan mengingatkan kita kepada perintah Tuhan. And it says we're supposed to look on it and do them. Jadi kita melihat dan melakukan perintah Tuhan. Ini mengingatkan kita. Watch this. What is the 10th commandment? Apa perintah 10 perintah Tuhan? Don't steal. No. You're supposed to look and remember. Waktu mau mencuri kita melihat dan mengingat perintah Tuhan. What is the 10th commandment? Apa perintah ke-10? Don't desire someone's stuff. Close. What is the 10th commandment? Apa perintah ke-10? What is the 10th commandment? Apa perintah ke-10? Itu ke-1. That's why we're supposed to look on our fringes and remember his laws. Kalau kita tahu perintah Tuhan, You have to be taught the laws. jadi kalau kita tahu perintah Tuhan, itu waktu kita melihat jumbai, kita akan teringat dengan perintah Tuhan. Dan kita harus tahu apa itu perintah Tuhan. Watch this. Lihat ini. Captain Yuri, what is the 10th commandment? Thou shalt not covet. Thou shalt not covet. You hear that? He knew that. Why? Because he studies. He was taught God's laws. We're here to teach you God's laws. That's right.
Jadi perintah yang ke-10 adalah jangan mengingini punya orang lain. Jadi kami datang untuk mengajarkan perintah Tuhan. Kenapa Kapten Yuri tahu? Karena dia belajar perintah Tuhan. Across the earth, the prophets move. From city streets to distant lands, the message is the same. Israel must rise. Through every quest, every journey, the truth spreads. No border can contain it. No distance can silence it. Our nation lives in every moment. In joy, we celebrate marriages. In sorrow, we honor our dead. On the Sabbath, we gather as one. Families rejoicing together, bound by the commandments of God. Yet are we tried? From the stones in Kenya to the hatred in Montana, we endure as a soldier of the Lord. And still, the mission expands. On the airwaves, on the screens, in every nation under heaven, Israel's voice is heard. We build our communities. We raise our children in royalty. We restore what was broken. We clean what was defiled. We show the world who we are. This is Israel united in Christ. Nation in motion. Nation endures.